Hastamız ısrarla geldiğinden beri şu cümleyi kuruyor. 107 kilodan 90 kiloya düştüm, rahatladım. 2003 yılında benim tezimdi bu. Binlerce hasta üzerinde yapmış olduğumuz bir tez. Sevgili Ahmet Ömer İkiz hocamla birlikte gerçekten inanılmaz, çok obsesiftir hocam. Bütün hastalara ölçümler yaptık. Ve tezin sonucunda çıkmış olan en önemli parametre şu. Kilo vermek hastalığın tedavisine yardımcıdır. Ancak kilo vermek temel tedavi yöntemi değildir. Yani sizin kilo vermeniz bizim için çok iyi. Cerrahi olacaksanız tedaviye çok faydası olur. Ancak kilo vererek bu hastalıktan kurtulamazsınız. Ancak kilo vermeniz şart tabii ki. Bakın bu çok önemli bir ince orada bir detay var. Şimdi flexible endoskopla giriyorum burundan. Önce nazopharynx'e bakacağız. Yani genize bakacağız. Orta konka ile alt konka arasından, orta meadan nazopharynx'e geldim. Şimdi burnunuzu kapatıyorum. Bir horlar gibi yapın bakın. Tamam, ağzınızı kapatın şimdi. Burnunuzdan nefes almaya çalışın. Bakın lateral farengeal bantlar daraltıyor. Ama bizim için en önemli yer neresi? Dil kökü. Dil köküne doğru iniyor. Şimdi yine horlar gibi yapın. Evet. Tamam, normal durun. Şimdi yine burnunuzu kapatıyorum. Alın. Bir daha. Bakın. Buradan çıkan sonuç şu. Hastanızın burundaki problem ve küçük dil damak problemi hastalığınızın bir kısmını oluşturuyor. Dil kökünde de problem var. Yani cerrahi tedavi olursanız burun ve damak bölgesi cerrahi olarak olması gereken hale getirilirse sessiz uyuyabilirsiniz. Horlamanızı azaltırız. Ancak 50 olan apnenizi ancak 20'lere düşürebiliriz. Çünkü dil kökündeki problem cerrahi ile düzelmez. Yani yine apneleriniz devam eder. CPAP tedavisi kullanırsanız, maske tedavisi kullanırsanız hiç cerrahi müdahale geçirmeden apneleriniz onun altına iner. Yani normal bir insan gibi yaşamaya devam edersiniz. Burada bu ayırıcı tanıyı ve bilgiyi hastaya paylaşmak lazım. Yani cerrahi tedavi sonrasında apneleriniz tamamen geçmeyecek ki bizim için de apne tedavisi asıl önemli olan tedavi.